Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagaland Express, moi Naomi Kikon. Sumi Baptist Aguguho, Kukha-Kulu Nito Mount khan pra rasta bishi bia thaka kuntu North Point Colony Zunheboto ke connect kuri etu ke repair kurishe. SBAK pra kuishe etu rasta toh bishi bia hoi kena office te jai manu, students aro SBAK Mission Center te ja khan bishi dikdari kuri kena ahi ase. SBAK pra Donny Ho Zimo, HTGB, Lizu Nakuto Village aro Hekato Sema, proprietor Bloomfield Higher Secondary School, kun khan rasta banabole nimite stone gravels dishe aro Heto N Yeptho, ex MLA Nehoshe Yeptho laga bacha kun JCB excavator, dumper truck, road roller khan dishe. Sumi Baptist Church Zunheboto Pastoral Staff aro Deacon Board pra dumper truck dia, SBAK Development Board pra fuel sponsor kuria, aro District Administration pra JCB excavator aro North Point Colony GBs aro public kun madad dishe, sob ke dhanyabad dishe. Alhoshkim thi, isha salam kukthu, amaha khekhadani kinam kukthulo, SBAK Nito Mount, Vechono, Bogopeno organization, hi PHE colony akio kholo, and industry office phivilo, alai kono plus ana akio gongno no alam lain kepi akposhikio lo, ni sakpio Heto N Yeptho, new Doctor Nehoshe Napu, pane JCB kini, dumper lakhi, ishi zan him lani, yuna lau no, Zunheboto Town Council na JCB lakhi, ena Sumi Baptist Church Zunheboto no dumper lakhi tsu, yuna lau no takin ni sakpio Heto no nyung na lhopu shibe gyo lo, pak sampa pam lau no, shekulu sheno ruler segepu akam lheba shani. Akam lheba mla kyo kolo North Point lo, ni sakpio niu kakau shoto, ene ni kau gahevi, pama sakpio kolo no North Point lo kha kyo kono yegepu, kimnam la kyo pu sha kyo kro pu pu SBAK staff, ene North Point lo kha kaim kono, ala ke hipa mla inke ala hipa vecho no, hile pula kulum kum tsu alho ruku pushil peni, ene missionary sivekemi, hekimi sivekemi, shiba mla kyo ye, SBAK Development Board vecho no sponsorship pu, tele khasi sainke. Hibala board member ega kemi en egam la kim kum tsala ge shikim tani. Ala hibala pula kulumi. Alho no kime kyo ena kukum gala ge shilpenke. Wa pesa alho je pisa ni alho she. North East Zone Cultural Centre Complex, Dimapur te Regional Convention Centre tu 2016 pra banai kena ahia tu etia tak khotom nahoi na ase. Etu tinta story structure main theatre te 2000 seat capacity thakibo, chotu theatre te 300 seat capacity aro 250 seat conference hall te. Aro ekta hallways tu Hall of Fame kuribo koise. IB ground report sabo reporter Atuna logote. Nagaland te government project khan delay hua nai koile contractor khan kute pra progress report dibo. Itu ekta ase aro notun nohoi. Sob Nagaland te government projects koise koile delay hua laga tu niyam hi ase, itu nisna. Moi la piche te thaka tu North East Regional Convention Centre itu ekta banai na ase. Kintu itya tak khotom nohoi na ase. Itu Regional Convention Centre tu Ministry of Culture pra itu sanction kuri kena 28.50 crore sanction kuri kena itu banabole laga ase. September 2016 pra itu kam tu suru hoise aro within 30 months te itu Regional Convention Centre tu khotom kuribole la deadline dina ase. Kintu itya 2023 hoi jaise, more than 6, 7 years itya jai ase, hoile bi itya tak khotom hua nai. Kintu moikhan yate officials khan logo pra jani paise ki itya moi la piche te thaka itu Regional Convention Centre tu first phase tu itya khotom hoina second phase jabole laga rukhi ase. Overall structure khan tu, main structure buildings khan tu khotom hoise, aro itu khotom hoise koile itu la Regional Convention Centre tu tinta story ase. Main theatre te 2000 seating capacity rakhina ase, aro frame hall bi ase, itu yate Hall of Fame rakhibole laga tinta story banai kena itu khotom hoise koile country te ekta one of the best itu ekta Regional Convention Centre hobo. Kintu itya tak aji, itya tak first phase e khotom hoina second phase tu khotom hua nai. Mane structure khan tu bahar te structure khan tu sob khotom hoise. Kintu finishing touch aro bitor te ki ki saman khan, chair khan hoile bi ki ki dalibole laga tu itya second phase rukhi ase koise. 2016 pra banai kena aha tu itya more than 6 years, 7 years ahi ase. Aro kiman Second phase, third phase khotom hobole kiman deri aro rukhibo lage, etu hi kotha ase. Moikhan jani ase, jua sal 2020 May moina te Professor Jagdish Mukhi, Governor, Nagaland laga Governor, tai bi NEZCC laga chairman hi ase. Tai May moina te, jua sal May moina te etu convention center tai bi inspect kuri kena tai khushi napa laga etu work kile delay hoise etu laga opor te tai khushi napai na December 2022 mojot te kam tu khotom kuribi koi kena extension tu di kena ase. Kintu itya 2022 tu khotom hoise, itya 2023 ulai na, itya June moina muribole ase. To Governor tak bi tai khushi napai na etu delay laga kotha etu koi dise, aro etu work delay hua tu pandemic aha nimite takan etu khotom kuribo napare kena extension mangise koise. Thik ase, extension mangi dise, extension bi December 2022 tak di dise. Itya more than 2023 ulai kena itya half year hoi ase, kintu first phase e khotom hoi na ase. Second phase, third phase khotom hobole aro kiman sal lagibo, etu tu yate contractor aro kun he sai ase, etu tai khan he kobo paribo. Hoile bi work delay, government projects enka work delay hua laga tu Nagaland te tu niyam he ase, etu first nohoi. Kunba project khan tu khotom hoi na utilize nakuri kena ene philai na ase. Apni khan jana nisna Forest Colony te shopping complex cum parking lot banai dise, etu bi utilize nakuri na ase. Ganesh Nagar te tate SEZ, Special Economic Zone bi banai na ase, etu bi utilize nakuri kena ase. Kunba khan tu project khotom nohoi, kunba khan tu project khotom hoi na bi utilize nakura la ase. Etu laga project North East Conventional Center bi 2016, mane 30 months hoise koile 2.5 years te etu khotom kuribole laga etu ekta project ase. Itya overall bitor te jai na structure sa hisab te, theater khan sa hisab te, bishi bhal pra itya etu tu chulai ase aro thik time te jaldi khotom hoise koile yate Nagaland manu ekla nohoi kena overall North East states kiman ase yate he ahi kena, specially prominent personalities, achievers khan logot khan ke honored kuribo nimite etu Regional Convention Center tu banai kena etu conceptualize kuri kena etu bana laga ase. To icha ase jaldi etu Regional Convention Center hoile bi delay hoise, hoile bi delay hoile bi kam tu thik pra kuri kena thik time te alop delay hoile bi khotom kuri kena moikhan North East manu, specially yate Nagaland manu he benefit pabole laga bishi ase. Icha ase government concerned authorities aro yate kun sai ase etu khan bi jaldi etu khotom kuri kena ki ki facilities ase, theater laga facilities khan bi bishi ase, prominent personalities, achievers khan logote bi tai khan ke bi honor kuribo nimite Hall of Fame bi banai na ase. To overall etu Regional Convention Center khotom hoise koile sob manu bi yate pra benefit pai kena moikhan hoile bi ekta ekta nijor la culture, identity, traditional hoile bi yate pra exchange kuri kena program thakibole laga etu ekta center ase. Icha ase time te khotom kuri kena sob manu bi etu enjoy kuri laga. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Harry with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Dimapur. Ajikali Dimapur laga bypass rasta Chumukedima district pra shuru hoi kena Khatkhati Assam tak jai ase. Aro bishi bhag rasta laga construction khotom hoi thakia nishina rasta bhal hoi ja toh bishi khushi ase. Hoile bi manu bishi bi etu rasta bhal tu misuse kuri ase koi kena Seithekema C laga chairman Piu pra Hornbill TV ke bi tai laga concern janai dishe. Ahibi details sabo reporter K Christiano Keholo de. Seithekema te ahi na ase, aru moikhan ki la kotha kuribole ase koile tu etu tu bhal rasta tu public kinika misuse kuri ase, etu la kotha kobole ase. To moikhan yate Seithekema C te khara kura etu rasta tu yate pra shuru kuri kena four lane tu etu Assam tak banai kena ja ase. To etu tu rasta tu itya tak bi officially inaugurate kura nai, hoile bi rasta tu chola shuru hua ase, aru manu khan hoile bi rasta bhal hua tu eneka gari khan hoile bi etu rasta bi ply kura dikhi pa ase. Hoile bi etu Seithekema C laga village council laga chairman pra Hornbill TV ke janai dia hisab, tahan bi etu rasta tu banai dia tu bishi khushi ase, aru tahan la bosti ke bi bishi benefit kuribole ase. Hoile bi ekta tahan concern janai dia tu etu rasta bhal hua shuru hua lote manu khan hoile bi rash driving, over speeding khan hoile bi cholai kena etu bishi speed ra gari khan bi cholai ne etu tahan la area te ekla hoile bi manu panch choi jon tu eneka accident hoine muria la bi tahan bi dikhi pa ase kuishe. Etu nimite tahan pra etu concern department khan ke hoile bi, etu traffic khan ke hoile bi ahi kena etu rasta te hoile bi eneka traffic rules khan hoile bi implement kuria shuru hoile to bishi bhal hobo koi kene janai dishe. Amar khan itia Amar busti yate ami dusra khan tu nakobo, hoile bi ekdom etia ki dukh tu face kuri ase. Amar khan laga busti area bitor yate Isor morom para ami khan bypass road tu amar laga busti bich te ahi kena ase. Etia ekdom dangor tu accident, amar khan accident bishi, amar khan rasta bypass yate ho ase. Amar busti jurisdiction yate dead body bi pas hoita uthai ase. Aro specially ek side te dangor rasta, bhal rasta eneka busti bich te aha tu ekdom khushi pa ase. Hoile bi amar Naga youth accident khan bi bishi tu amar Naga youth. Etu khan dikhi kena ekdom mon bikhai kena ase. Ami khan sai thaka homai te etu accident tu ek side lane, amar khan ek side para polai kena ahi kena laga lagi etu he bishi ase. Etu para ami village council behalf para bi written tu etu tu dia nai. Hoile bi ami amar traffic OC khan logot bi verbally hoile bi dui tin bar tu kotha kuri kena ahi ase. Tai khan ke time olop hoile bi di kena amar Naga manu etia etu face kuri ase, notun ase, etu para olop sunjai dibi. Naga manu ke bujai dibi. Etu bi amar traffic khan ke bi request kuri kena eneka kotha kuri kena ahi ase. Etu gari khan bi over speed, over speed para ahi kena bi eneka bishi log pa ase. Dikhi ase etu. Two wheeler hobi, four wheeler hobi, amar khan yate tu race khelibo jaga nishina rasta ekta hoise etia yate. Etu para etu khan bi amar khan authority khan, government department, kisam kisam authority khan ke bi kun ke kobo lage, kun ke kinika kurile ami khan etu control kuribo paribo, bhal hobo, etu tu amar khan council bi yate tu ekdom jor para kotha tu kuri kena ja ase. Ami khan sai kena ja homai te amar khan yate 2 sal nishina hua ase. Amar khan NHIDCL, amar khan administration, amar khan laga application, amar khan mangia laga application khan tu etia amar khan Chumukedima DC office, DC hat te ase, amar khan laga application khan tu. Aji tok ami khan application itu tu, ami khan accident laga itu sa humai de. U-turn nai ami laga busti area bhitor te. Itu para ami khan busti manu tu, busti manu he ase, nijor ek side para gari khan eneka ahi kena laga lagi hua tu. U-turn na thaka tu. Ami khan itu ekdom dangor face kuri ase. Amar khan itu para aji bi koi ase, amar khan laga media khan logo bi koi ase, amar khan laga authority, administration hobi, NHI hobi, amar khan sob ke bi moi khan request itu mangi ase. Ekdom joldi itu amar khan laga demand itu tu kuri kena amar busti ke dibole amar khan itu ekdom jor para request kuri ase, mangi ase de. Sabi, itya agi te koa nishina ami khan karne tu itu duty kura tu eku notun nohoi, hoile bi itu bypass ahi ja piche te hodai every evening, evening kobo na night kobo, till midnight ami khan tu ami la chokra khan ke loi kena ami duty khan kuri thake. Itu sai thaka, berai thaka time te sa tu hodai chokra chokri khan, itu youths khan ke ekta rasta la side te saise koile tu khushi pabo nohoi disadvantage ekta ho jaise. Every night takhan party thakibo, gana bajabo, ekdom unexpected things nababa khan he kuri kene rasta highway te bohi thaka etu bishi log pai ase. Hoile bi gradually ami khan youth organization khan tu kunba regulation khan rasta te bi paste kurina ase, signage khan di kena ase. To with that manu khan bi aste aste jani jai kene etia tu minimize hua ase etu tu. Hoile bi it's still going on. Effect in the sense bishi dangor effect kuri ase. Rat bhor, kiya nohole busti manu ase, busti manu tu kheti te jai kena ahe, bura buri thake, bimar manu thake, highway te bohibo, gana bajabo, mudu khabo, bottle khan bhangai ne khushi mushi jaga te phelabo, enika bishi ase. Etu tu bishi dangor effect kuri ase busti manu te. Etu para ami khan tu etu karne just for this busti tu letera nakuribo, ami la jurisdiction bitor te tu council para full authority youth ke dia nishina ami khan tu ami khan laga full time di kene etu tu check kuri ase. Olop din ja age, etia koa nishina, amar khan yate ekta Patkai Christian College, LL Line koi etu jaga. Etu tate etu ekta gudam ekta rape kura laga. Etu kahani para etu ula ase. Ami amar laga Seithekema C jurisdiction area kiman ase, ami etu koi di ase. Amar khan Patkai Christian College, amar khan laga boundary stream nala ekta ase. Tate para jai kena amar khan niche side te tu amar Kheloji bosti, amar khan boundary ase. Kali porsu etu incident issue etu ula tu amar khan gudam etu rape kura India Army ahi kena supari ki ki eneka illegal saman rakhi kena etu rape kura tu amar boundary para 2-3 kilometers distance ase. Hoile bi etu ula time te amar media hobo pare, paper khan te hobo pare, amar khan, ami khan bi sai thaka humai te age Seithekema etu ulaise. Etu Seithekema area te etu incident hoise, etu ulaise. Hoile bi piche te Seithekema C safa safi ulaise. Etu para moi aji Seithekema behalf para koa ase, amar Naga sob ke bi, amar public sob ke bi, etu amar laga area te nohoi, etu Chumukedima Ward 1 laga area te ase. Etu para etu amar khan jun hoise hoile bi, ami clarification kura hisab te apunar khan bi etu correction kuri lole bhal hobo. Etu mangi ase, koi ase. Aro ami kobole mon thaka kali porsu karne, amar media person hobo pare, journalist hobo pare, editors hobo pare, ki ase, ki nai, etu bhal para jana piche amar khan public ke hunaile, news, jun news channel hobi, koise koile bishi bhal hobo. Andas para eneka kora nishina tu ami khan bi mon olop khushi pa nai, etu nohoi, ekdom bishi khushi napai kena ase etu issue karne tu. Etu para aji time bhal din ekta pai kena ami ke etu clarification kuribo para tu ami amar laga Hornbill TV ekdom khushi, thanks di ase. To moikhan itya karne iman hobo, ahia din khan te hoile bi aru bosti to rules regulations khan implement kuri kene jahan kiman tak successful ase, aru etu traffic khan hoile bi ahi kene yate rules khan implement kuria shuru hua piche te yate rasta laga condition four lane tu kineka hoine jabo aru kineka hoine ja ase, etu la bi apni khan ke update dibo. Itya karne iman hobo, moi reporter Kekre Nyoke ho with camera person Johnson for Hornbill TV. Congress leader Rahul Gandhi kun aji Manipur te Churachandpur te manu kun relief camp te thaki ase, tai khan ke log pabole jai thaka homoi Manipur police khan pra Bishnupur district te dui bar rokhai dishe aru tai wapas Imphal te jai jaishe. Congress khan pra allege kurishe Rahul visit rukha tu politicized kuri ase aru khushi napa janaishe. Police khan pra koishe tai ke rukha tu safety measures karne, kintu Congress khan pra koishe tai laga visit tu eku politics laga nohoi, khali manu dukh pai kena thaka khan log pabole laga ase. Naga Students Federation khan pra North East Students Organization laga niche te Manipur te shanti anibole Jakali candlelight vigil rakhishe NSF Oking Club Building Kohima te. Program te kotha kuria homoi NSF President Kegwa Yunte pra kuishe candlelight vigil thaka to Manipur te manu khan ke solidarity dikhabole aro state te kondokol hoi kena manu bishi murai te condemn kuribole karne ase. NSF pra Manipur te thaka manu khan ke violence to aro nakuri kena state te shanti anibole appeal kurishe. NASO Secretary General aro NSF former President Mutsikhoyo Hyobu pra bi kuishe Manipur te jamela jai thaka to 57 days hoishe. Etu nimite tai Central aro Manipur sorkar ke jaldi intervene kuri kena Manipur te shanti aro wapas anibole urge kurishe. Tai kuishe NASO to Prime Minister Narendra Modi to Manipur hatai opor eku nakoi kena chupchap thakia tu shock ase aro tai PM ke challenge kurina kuishe eku hidden agenda nai koile Manipur opor kotha kobole kuishe. We will appeal them that they should not go with such kind of violence, but we will try to find out a common platform for them to come into a dialogue. Yes, there may be some certain issues with them, but through violence, nothing can resolve. But through dialogue, everything can resolve. So, taking the message of peace and unity, the NESO have planning to visit the Manipur state. Whereas the remaining tribal hill districts of Manipur population enjoys special protection under Article 371 Part C of the Constitution that says that all laws affecting the district must be vetted by the Hill Areas Committee of the Manipur Legislative Assembly. Unfortunately, the violence had broken out in Manipur on May 3rd, 2023, march organized by the All Tribal Students Union of Manipur to oppose the demand of the Meitei community to be included in the Scheduled Tribe category. 17th May 2023, which observed that an order by the Manipur High Court directing the state government to consider petition of the Meitei community to be included in the Scheduled Tribe category was completely and factually wrong. The outbreak of the ethnic clashes has resulted in a significant exceeding to 130. Additionally, around 800 individuals have been injured, and the devastation includes the destruction of approximately 5,000 homes and 200 villages. The scale of displacement is extensive. Thousand people forced to leave their respected villages, including the Imphal Valley. So to seek safety, over 10,000 individuals have resorted to air travel and sought shelter outside the state of Manipur. The severity of the situation is underscored not about who is right or who is wrong. It's what is right and the right thing is for restoration of immediate peace in Manipur and also for cessation, total cessation of violence and act of vandalism in the state by any of the conflicting parties. With all concerned, this program have been organized, and I would like to thank the Naga Students Federation on behalf of the Northeast Students Organization as the coordinator for organizing this short, humble, and emotional program. It's a candlelight vigil. We have to at least postpone it to more than an hour. I'm sorry for every participants. Etia karne imani ase aro sai thakibi Hornbill TV.